janx maanc muotc nyei Ziouv, meih dongh zeix lungh yaac zeix ndau nyei wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo nyei jiu-baang yietc zungv maaih ga'naaiv nzuonx taux meih nyei sin dinc, juangc jienv yiem naaiv gapv hnyouv gapv qaqv. Yie mbuo longc nzengc yie mbuo nyei qaqv, longc nzengc yie mbuo cong-mengh, longc nzengc yie mbuo za'eix ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Singx Lingh caux yie mbuo yiem naaiv norm ziangh hoc, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc yaac puix duqv Ziouv ceng, yaac Ziouv aac puix duqv maanc mienh ceng meih nyei mengh taux yietc liuz liuz seix oc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo naaiv dor-ziec daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo maaih siang-mienh nyei fai? O, Gipv Linz Zingh mangc mv buatc, dauh loz mienh mv buatc. O, haaix dauh? O, Auckland oc, heuc nyungc. Maaih nyei fai? Cuotv liuz mv deix i dauh. O, ninh mbuo mv gaengh oc, mv gaengh benx siang, ninh mv gaengh duqv zipv Tin-Hungh oc. O, hei oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Maaih haaix dauh nyei fai oc? Mv maaih oc. Ok, mv maaih nor bun mbuo aengx mangc jienv mbuo nyei nzung ceng Ziouv Tin-Hungh mi'aqv douc oc, ndau wuov 239 oc. Mv baac yie hiuv yie sienx nyei Tin-Hungh oc. Dongh mbuo sienx nyei wuov dauh Tin-Hungh naaiv, dongh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo haih zorqv jiu bun ninh oc, beu jienv taux nqa'haav siemv zuiz nyei hnoi, ninh ziouc oix koi nzengc bun mbuo hiuv oc. Hnangv naaic ndau wuov, juangc jienv ceng oc.